kasih. Silakan kuperengi. Makasih semuanya yang sudah bergabung. Aku apa? Kuperengi juga. Apa? Berdua deh, adanya rendah nih. Halo, Deva. Be, Mami. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Iya, nani Mami sudah mandi. Sekalinya. Mandi toka nanti deh. Karena di sini kok kan? Di rumah aja. Di sini kan, berbagus juga. Pada cimuriya pada ri ulana. Nakulle nakasi tapasajang atiku. Degaga, degaga. Degaga gunana. Mana ini? Mana? Bawang. Mappammata lao ria, namupuelo-elomu. Asik. Ada takai rio, melo mewa kasialan pere, jancinta rio, singa papa pasang. Caputi pakurangku, turusi maneng pada, mori tapatirika, tetap ku berhenti. Sama pappojiku lao ri, degaga pagangkanna, mauni lettu kegaki, kegaki lao. Sorry, belum hafal. Wes, apa kata lagi? Hai. Hai, sister. Aku mau kasar dong juga bisa. Nih, degaga, degaga. Degaga gunana waramparami bawang. Mappammata lao ria, namupuelo-elomu. Semangat. Ada tadai riolo, melo mewa kasialampereng. Jancinta rio, singa papa pasangi. Capuni pakurangku, turusi maneng pada. Mori tapatirika, tetap ku berhenti. Ada tadai rio, melo mewa kasialampereng. Jancinta rio, singa papa pasarangi. Capuni pakurangku, turusi maneng pada. Mori tapatirika, tetap ku berhenti. Saba pappojiku lao ridi, degaga pagangkanna, mauni lettu kega, kega kilao. Mani wadennuang walisui sumangaku, tapangeangi. Tapasalamaka. Terbalik kagak? Tapasalama apakah? Nggak ada memang terakhirnya. Guys, boleh request lagu, lagu apa? Makasih yang udah transfer, terima kasih. Mega Daleta. Belum. Oh, belum ya? Oh, enggak kan, boneka. Jangan cuma nonton, transfer dong. Iya. Kak Yoki. Lagu apa lagi? Oke guys, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.